Bonswar e byenveni pour le progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou pou abord lalwa 2018 pour kontrol e proteksyon lisyen e bann nouvo regilasyon ki'n fer pour siport sa lalwa. E avek mwan dan progranm ozordi pour koz lo sa size, i Dokter Stephanie Payet e Dokter Thelma Athanase, sorti kot Lazans Biosekirite Nasyonal, e osi Madanm Myriam Hoareau, sorti kot Pet Haven. Bonswar e byenveni dan nou progranm. Bonswar, mersi. Premyerman, akoz zot in vwar li neseser pour zot fer sa bann nouvo regilasyon a sa moman la? The Act, the Control and Protection of Dogs Act 2018 makes reference to the regulations, so it was necessary to actually complete the regulations and have them approved before we start the activities of the Animal Welfare Unit. The Act is supposed to supersede the old dog law, 1982, because the new one takes into account the need to emphasize on the need for responsible dog ownership, to promote animal welfare, and to have a more long-term means of controlling the population. Madanm Hoareau, eski ou vwar ki ti neseser annan bann nouvo regilasyon? Wi, neseser, wi, pour annan nouvo regilasyon. Sel keksoz parey mon pe fer sa zour la ki plen dimoun i trakase, the number of dogs, konmsi ki kantite lisyen par lakaz. Sa i en kantite traka lo la par manm piblik. Akoz nou annan en kantite bann dimoun ki rescue bann zannimo, anmenn kot zot, donn zot en plas dan lasosyete, okip zot byen, ki pe okip zot tre byen. Se en byen en konsern pour piblik. Enn dan sa bann regilasyon, i devwar en dimoun ki annan en lisyen. Petet ki devwar en dimoun ki annan en lisyen? Sak dimoun ki annan en lisyen, i sipoze fer sir ki son lisyen i ganny registered and microchipped. On top of that, en keksoz ki lalwa pe esey promote is responsible dog ownership. Sak dimoun ki annan en lisyen, i sipoze fer sir ki son lisyen has a freedom from hunger and thirst, ki savedir, savedir i sipoze ganny en bon kalite manze and continuous access avek delo. Okay? Sa lisyen i osi has a right pour fer sir ki i pa pe santi okenn pain or go through any injury or disease. So sa lisyen i annan en drwa pour li ganny medical assistance when and as needed. Sa lisyen osi i sipoze free from physical and thermal discomfort, ki savedir, i savedir ki sak lisyen i sipoze annan en shelter at least pour protez li against the elements of nature. Okay? Freedom from fear and distress, i en pe pli, pour to go in depth with freedom and distress, ler ou pe elve or rather train ou lisyen, ou sipoze fer li in a positive reinforcement way. Okay? Ou pa sipoze pe instill fear dan en lisyen pour train him a certain way. Every animal has the right osi pour fer sir that they can express normal behavior. Ki mannyer zot sipervize pour zot konnen ki, par egzanp, en lakour ki annan en lisyen, ki sa owner sa lisyen, i pe pran sa responsabilite pour fer sir ki i respekte drwa ki sa lisyen i annan? Avek the registration process, okay, there are different steps to register ou lisyen. One of them would be verification pour fer sir ki sa detay ki ou pe dir nou i actually concrete, okay? During these visits, the welfare of the animals osi pou ganny get ladan, okay? Nou pou bezwen educate the public on what it means to take care of your animal. Another thing ki mon anvi met emphasis lo la, se ki nou bezwen create a culture of care. Okay? Kot ler en dimoun i war ki en lisyen pe ganny neglize, i sipoze raport sa bann sitiasyon kot the competent authorities. Akoz nou ganny en ta konplent against dogs ki lisyen mon vwazen pe zape until all hours of the night. Selman mon pa ganny en ta konplent where an animal is being neglected, and we like to see more of that coming in. En microchip li, i en device, i en identification device, savedir i en form idantifikasyon. Parey nou kart, nou imen, nou annan nou kart idantite. Li pour lisyen, i pou annan li sa ki nou apel en microchip. Sa microchip i annan en serial number lo la. Sa serial number will be assigned avek sa lisyen, right? E nou pou annan en database. Dan sa database nou pou annan lenformasyon sa owner ek lenformasyon sa lisyen lo la. OK? Selman i bon pour note ki sa microchip li napa fasilite GPS. So i pa pou ganny servi pour locate ou lisyen si an ka in perdi. I pou ganny servi si an ka i annan en lisyen ki'n ganny dir i annan stray dog lo semen, or en lisyen in ganny anmase, in vin kot competent authority, nou pou scan li. La sa serial number pou monte, e from nou database nou pou kapab konn sa owner, konn son contact, e call li to return the dog to him. This is how a microchip i marse. Sa tag li, i en tag ki pou gannyen upon registration. Okay? It will be renewed every 2 years. Parey registration pou renew every 2 years, sa tag also will be renewed. Okay? Sa tag i pou ganny servi konman en fason idantifye si en lisyen in fini ganny registered according to that year ki nou ladan. Okay? Ler nou pou war li visually lo semen, nou pou konnen in fini ganny registered. Eski i annan en fee ki al avek sa? Yes. I pou annan en fee ki pou al avek, selman son pri, i annan ankor diskisyon, pri microchip avek tag, akoz i lo en revolving fund. Once i fini asire, konfirmen ki son pri, nou pou ready avek piblik. Otan ou regarde lontan, en bon pe lannen pase ti annan sa sistenm kot ou bezwen anrezistre ou lisyen, e lisyen kot ou ki pa'n anrezistre, zot vin serse, zot al avek, pa konnen kote zot ale avek, selman zot ti vin sers bann lisyen ki pa anrezistre, e ki ti annan sa, ki nou ti dir meday la, ki ti annan nimero lanrezistreman sa lisyen lo la, i ti arete. Apre en serten letan, e la zot pe rekonmans ankor, konmsi i ti deza la. Mon rapel en pe letan ti annan, selman akoz mon pa ti Sesel. Ok. Ler mon ti retourn Sesel, ti annan just a very short while, apre i ti'n, akoz mwan menm, mwan letan mon ti fek arive, mon ti annan lisyen, mon ti anrezistre mon bann lisyen. So, on that front as well, it's good to mention, with regards to sa bann nouvo lalwa la, if a dog is not registered or any of the other offences against this law, the majority of the actions are taken against the owner. Nou dir i annan bann lisyen ki danzere, en? Ki bann kriter ki nou servi pour kalifye en lisyen konman danzere? E eski i annan bokou sa bann lisyen isi Sesel ki nou konsider zot konman danzere? E ki bann prekosyon ki bann pet owners, bann owners lisyen i devret pran pour fer sir ki si zot annan en breed lisyen ki danzere, ki pa vin en danze pour en zanfan ouswa en manm piblik? Ok, avan mon kontinyen la, zis pour pran en pti not, en. Breed danzere, i parey ou dir breed, en lisyen danzere pa pou ganny klasifye according to son breed ki i danzere. Criteria ki nou pe servi pour nou idantifye sa lisyen dangerous, i danzere, i pou baze lo si sa lisyen in deza cause any dimal, any injury, any dimal, any domaz, par atak en dimoun, en domestic animals or even livestock, ou menm i kontan tay avek bann vehicles, i annan lisyen ki agresif, i tay avek. La i ganny konsidere konman en lisyen danzere. Or, en lot criteria ki nou servi, i si i annan sa tendency pour atake. I annan sa tendency pour li al tay avek transpor, tendency pour li atak livestock, imen. Sa i sa criteria ki pou fer li tonm dan konman en lisyen ki danzere e not son breed. Akoz i kapab annan bann pti chihuahua ki kapab, nou pe dir danzere, ou pou al pas lo en Rottweiler, very sweet. Yes. Petet ki bann prekosyon ki bann... Prekosyon, wi. Parey en owner, depi son lisyen ganny klasifye konman en lisyen danzere, i pou bezwen fer sir ki at all times, ok, si i pe al dan piblik, si son lisyen pa dan en crate, by a crate, bon, ou konpran mwan ki mon pe mean by crate, i pou bezwen on leash, ok, with a muzzle, en mizo. Ok, fodre son lisyen i dan en mizo, si i pou dan landrwa piblik, on son leash, e under his control at all times. Epi i pou ariv en moman ki si i arive son lisyen i sove, or i escape son propriyete, i pou bezwen raport avek the competent authority within 24 hours pour notify nou ki dernyen landrwa e ki dernyen ler sa lisyen in ganny apersevwar. I pou vin sa responsabilite an plis lo sa kote pour li. Epi osi pour en lisyen danzere, son kennel, dapre lalwa, dapre sa regilasyon, i sipoze zis son owner. Zis son owner or son bann owner ki pou apros li, ki pou release li from son kennel, son cage kot i reste. E i state also ki dan sa lalwa ki any manrmay anba 7 an pa sipoze ganny kontak avek sa lisyen danzere. Madanm Hoareau, ki ou lopinyon lo bann lisyen danzere? Parey in dir ki pa konsider bann lisyen danzere according to zot breed, me selman nou konnen i annan bann breed lisyen ki ganny konsidere konman danzere. Wi, i annan, but normally i annan bann gro lisyen ki nou konnen ki, kan i annan dimoun i en pe per dir lisyen danzere. Me osi i annan bann gro lisyen ki very friendly. Parey dir osi, nou annan bann pti lisyen lokal ki i vey byen lakour, nou apel sa bon gardyen. Konmsi mwan mon pa war lisyen danzere, i imen ki fer sa lisyen vin danzere. Akoz nou, nou ganny kantite rapor, enn de ler manrmay i sorti lekol, lisyen i anndan dan baro kot zot met, zot sekwe baro, zot sikannen. Be sa baro ale ouver, be la menm la ler ki ariv, i ariv maler. Konmsi nou tou nou bezwen pran nou responsabilite dan tou mannyer piblik. Nou war en zannimo la, nou pa sikannen. Konmsi nou respekte boundary kanmarad, keksoz koumsa. Akoz toultan lisyen pou, si mord en zanfan, mord en dimoun, war i fer veteriner vin serse, sa lisyen i ganny touye, perdi son lavi, kan i ti zis pe fer son louvraz, i lo sa propriyete, ou'n pase, ou'n sikann li, in atak ou, and that's it, ou war. Apre nou ganny kantite rapor osi ki bann gro lisyen i atak pti lisyen. I annan kantite bann dimoun ki'n perdi zot pti zannimo. Konmsi tou bann ka koumsa ki very sad, ou konnen. Koumsa nou sey fer mannyer nou annan en pti zannimo, annou protez nou zannimo, annou kit li kot nou, annou pa les li roam around. And another point that I'd like to add on to what was said, kot i konsern lisyen danzere, okay? There was a study ki'n ganny fer an Novanm, Desanm 2020. And in that study, it showed ki isi Sesel, there is a mentality ki dimoun i pli kontan bann lisyen danzere. Okay? There is a tendency for people to want a dog ki pli agresiv. Selman, not all of them can actually control a dog that is aggressive. So this is another point kot responsible dog ownership needs to come in. There is a different set of laws pour sa bann lisyen ki in ganny klasifye as dangerous that needs to be abided by. There's also the restricted breeds, eh? Yeah, se sa, mon ti pe al demann sa kestyon. Eski i annan okenn breed lisyen ki anpese annan Sesel? No, restricted breed. They are defined as dangerous large dogs ki kapab cause significant damage during an attack. Pa en pti mordi. Significant damage ki nou pe, mon anvi dir fatal osi tou, en. Nou'n list, in ganny list sis lisyen i annan. OK, prezan i pa limit pour konman pure breed. It's son pure breed ek son crosses as well. I annan American Pit Bull Terrier, American Staffordshire Terrier, Dogo Argentino, Japanese Tosa, Fila Brasileiro, ek Pitbull, epi son varyete Pitbull ki egziste. Wi, i sa sis ki ganny konsidere konman restricted, isi Sesel i pa ganny drwa. Be selman i annan dimoun Sesel ki annan sa bann lisyen, ou zot krwar? Nou pa kapab konfirmen, akoz sa nou pou konn once nou'n konmans fer sa registration, ki nou pou kapab konfirmen si vre i annan, e si i annan, kantite ki annan, either son pure or crosses. Selman la pour dir personnelman ki i annan. Nou pe assume i annan. Selman nou pa kapab konfirmen. Apre, it's good to highlight osi ki the importation of sa bann lisyen ki pe ganny prohibited, the breeding of these dogs is prohibited. Transfer of ownership is very well regulated under the Act as well. So sa bann ki'n deza dan pei, nou pa pe kapab zis al tir zot. We need to ensure ki son met i konpran what are the regulations that come with these dogs, and yeah, they take their responsibility to the fullest extent. But you know, why import dogs? We have enough dogs. Nou annan ase lisyen Sesel. Exactly. Ou konnen, akoz konmsi si ou regarde, nou annan kantite bann pti lisyen pe asize dan bann shelters, pe rod en home. And then ou ganny bann dimoun i call ou, a, ou annan lisyen pour adopte, ou annan gro kalite, ou annan sepa. Zot konmans donn ou en lalis, ki breed ki ou annan. But nou, kot Pet Haven, nou annan rescued breed. Tou nou lisyen, lisyen rescued, zot tou zot anvi en home. Mon pa konnen akoz zot obsessed. I think importing of dogs should be zis bann dimoun, OK, returning residents. Ouswa dimoun pe move back dan pei, zot annan zot zannimo, if permitted, zot anmenn zot zannimo isi. Me selman pour nenport dimoun, nenport lisyen to breed, I think that's, nou annan tro bokou, nou annan tro bokou lisyen isi. Selman, this is the point where ler ou pe breed en lisyen, okay, when they come to a mixed breed, you do lose certain characteristics of the pure breeds ki dimoun would like to have, okay? The way ki nou anvi regulate sa is by introducing the breeder's license as well. So, sa bann ki dimoun ki want to venture into that field, it will be very well regulated osi, because we understand that not everyone actually wants a mixed breed, unfortunately. So, No, I know, but that's what we see a lot. Wi. Annan kantite mixed breed. E la, ou ganny en pti lisyen, i gro koumsa. E se sa ki mon ti pe vin lo la, i vin en trend konmela ki dimoun i crossbreed bann lisyen. Petet eski i annan en regilasyon lo la ki kontrole sa pour crossbreed lisyen, akoz nou vwar osi, nou dir lisyen danzere. I annan dimoun ki crossbreed de lisyen danzere ansanm, ki petet i fer sa crossbreed vin pli danzere ki i ti ete. Konmsi ki son pure breed, mon kapab dir, ki regilasyon zot annan lo la? With regards to crossbreeding of what people would consider as a dangerous breed, wi, nou okouran ki actually arive isi. There's a lot of people who have crossbred these dogs and then they want to try and get the pure breed, so they start inbreeding. Ki has opened the doors to a lot of diferan maladi that we see a lot of. For example, hip dysplasia, apre skin conditions, nou pe war en ta sa isi, okay? With the license, introduction of license, it allows you to regulate the activity as well. So the breeders would have to, konmsi, fit a certain criteria for them to be classified as breeders with regular visits. Having a license also allows us to look into the welfare of sa bann zannimo ki pe actually ganny breed. It would be a requirement, for example, to screen for potential owners. If you are breeding a dog that may be a bit feisty, ou bezwen fer sir ki sa dimoun, like, the person that it's going to will be able to cater for its behavioral needs. Apre, ou bezwen annan en retirement plan pour sa bann lisyen ler zot in fini sorti dan sa breeding stage. And there would be a restriction on how many litters any male or female would be able to produce. So these are certain elements of the breeder's license that we are trying to introduce to try and regulate the activity a bit better. E i pa ankor vin regilasyon, sa zot ankor pe travay lo la? It's in the regulations. Is it? It is in the schedule. I'm against all these crossbreeds, the breeding, keksoz koumsa. Ou konnen, akoz nou, nou annan, ki arive, nou dir, nou annan kantite stray dog. Prezan, sa bann stray dog, zot ale avek one of the big, ou konnen dimoun i sonny zot lisyen larg. Plen lisyen kontan ale avek lezot lisyen. E at the end of the day, kot nou shelter Bel Air, nou ganny en lisyen, puppy ankor pti. Prezan, dimoun i vini, dir se en pti lokal, zot pa oule, ler dir pti lokal, zot sa. Be an grandisan, i annan en fwa mon'n rehome en lisyen, prezan en dimoun i call mwan, demann mwan si mon'n donn li en pti bef. Akoz sa lisyen, he was so small, son manman ti en pti baset, sa lisyen ti vin en gro manman zafer. So you can see, because crossbreeding is not right. Akoz nou devret fer atansyon bann keksoz koumsa. Me selman, we can't help it, it happens. En lot nouvo regilasyon, se lakantite lisyen ki en dimoun i kapab annan. Eski i annan en limit lo lakantite lisyen ki en dimoun i kapab annan dan sa nouvo lalwa? Initially, in the previous regulations, ti annan a proposal of five dogs, a limitation of five dogs per household. So we had to relook at it. And pour le moman, we have agreed that this needs to be taken on a case-to-case basis, okay? There was a study in November, December of last year, where the average number of dogs per household on Mahé was 2.2, and the average number of dogs per household on Praslin was 2.7. So, nou okouran ki, at the time, ti annan lafreyer ki annan, ou sipoze annan zis senk lisyen par lakour. So, not everyone would have been honest ler zot ti pe reponn sa questionnaire, okay? For the moment, it will be taken on a case-to-case basis by criteria set by the competent authority, and all of the different factors that would have to be taken into consideration would be whether the plot of land can actually cater for that many animals, whether the owner is capable of taking care of these animals. And another thing that is highlighted in the Act is ou bezwen fer sir ki all the dogs are being respected, all of their five freedoms are being observed, they're all being well taken care of. Si en dimoun pa pe kapab ek son ta lisyen, we'd have to intervene in a way to assist them or to try and rehome them. Petet Madanm Hoareau, ki ou panse lo sa nouvo regilasyon ki aprezan petet i tir sa limit senk lisyen? Oh, sa en big relief. Really big relief akoz mon ganny bombarded toultan avek bann dimoun ki very concerned akoz nou annan kantite bann angels, nou apel sa animal angels ki rescue sa bann zannimo. I annan nou pa kapab help it. Nou annan de, trwa lisyen, ti moman in ariv 10, in ariv 15, akoz nou ankor pe rescue. Ou war, prezan sa i ava en relief pour zot akoz ler ou'n fini abitye, ou'n bond ek sa bann zannimo, konbyen ou kapab fer pour dir, OK, mon pe gard senk, ou tir sa, ou tir sa, ou tir sa. Konmsi this is something we welcome, ki at least a lot of people i ava kapab santi zot en pe at ease. Selman nou bezwen fer sir, like you said, ki bann zannimo i ganny okipe byen, i pa ganny neglize. Akoz sansan, si zot ti carry on avek sa lalwa senk lisyen, nou ti pou end up avek en kantite stray dog. Akoz already dimoun in tande lalwa pe sorti. Nou'n inundated avek zannimo dimoun pe zete. Pe zete, pe call nou, pe fors nou, enn de ler zot menas ou lo telefonn, si ou pa pran, nou pe al zete, ou sa. E kan Dokter Stephanie konnen mon'n call ou en occasion about that, men, ha. Konmsi at least sa i ava met lespri dimoun en pe at ease. And just to touch on what Miss Miriam says, i pou en lofans pour actually abandon en lisyen. Yes. Okay? You will be fined for this activity. Sa fodre i pou vin en lofans, wi, si ou konnen lekel sa dimoun ki'n abandonn sa lisyen. Wi. Par egzanp, letan i fer anrezistreman, be i annan dimoun ki petet i pa'n fer, or i pa pou fer lanrezistreman son lisyen, i pou zet son lisyen, ou pa pou konnen lekel. This is the point kot nou pou bezwen rely on the public as well, okay? People see what's going on, okay? And we need to establish a culture of care where you are concerned for what happens in your surroundings. Yes, we won't be able to pin anyone down, for everyone down for abandonment, so much to the best of our ability, we will try. En lot regilasyon, i grander lakaz lisyen, ki lalwa i dir lo la? Dan nou regilasyon, i annan specifics. Selman basically ki i pe dir ou, si ou lisyen i bezwen kapab debout dan sa lakaz, son ledo pa pe tous avek sa plafon. OK? Son de kote, OK, senpleman, son de kote pa pe tous ek borde, son devan epi deryer pa pe touse. Si i wag son tail, i sakouy son lake, lake pa pe tape ek borde. So, i kapab move, turn, without touching any sides. So, this is, like, ki i pe mean senpleman. What it means. That's it. It's nothing to be scared of, nothing to panic. Senpleman, this is what it means. Eski, ki mannyer zot ranforsi sa lalwa? Eski i annan bann zofisye ki pase, ki al regarde? E bann zofisye osi ki pase, nou vwar en ler ki i annan bann lisyen ki ganny amare en zournen dan en pti lakaz. Wi. Avek lasaler, sa son owner petet in al travay, lisyen i la en zournen dan sa lasaler, dan sa pti lakaz. Kanmenm ki pou annan en dog control officer. Li, sa zofisye in ganny appointed by the competent authority pour li exercise certain aspect of this act, OK? En dog control officer also, i kapab en police officer. OK? Li pou annan sa lotorizasyon pour li antre propriyete, OK? I annan lotorizasyon pour li provide, si sa lisyen i pe war pe mank li manze, delo, pour li provide. Si i bezwen medical assistant, pour li call veteriner pour fer vini. So, i annan sa drwa li. I pou bezwen regarde, zize, si within 24 hours, si kondisyon sa lisyen, son byennet sa lisyen pa pe al amelyore, nothing pa pe al sanze pour li, i annan sa lotorizasyon pour li tir sa lisyen lo propriyete pour anmenn kot pound. You know, parey i annan bann problenm vwazen. Nou ganny kantite, kantite call. I annan de ler dimoun pe plere, zot annan zis en lisyen, swa de lisyen. Vwazen in anpwazonnen, zot napa lisyen zot. Semenn pase, pa semenn pase la, weekend menm, en dimoun in call mwan, vwazen in anpwazonn de manman lisyen, toulede annan puppies. Prezan annan bann pti baba ki nou fer avek. Konmsi se en keksoz fodre nou seye pour nou viv ek kanmarad. Mon dakor, enn de ler vwazen i ava dispite, i ava dir, lisyen pe zape, i fer tapaz, zot napa lisyen, whatever. Konmsi si nou, we have to be lenient with each other. Sa pa vedir si en lisyen i zape, i sa, ki ou pou ale, pou al met pwazon pour touy sa pti zannimo. Konm nou, we have to come to an understanding. Mon krwar i devret annan en lalwa. Si mon asire pour dir ou'n donn pwazon mon lisyen, you have to deal with the law. Parey si ou lisyen i zape, zot raport ou, you have to deal with the law. Sa se en keksoz mon krwar i devret met ladan. Eski bann regilasyon i fer prosedir pour bann penalti pour bann dimoun ki maltret bann lisyen? Yes, let's talk about a little bit about what we consider to be cruel treatments of dogs, okay? So it would include, okay, beating a dog, okay, anvoy koudpye, okay, or injuring them or torturing them in any way, okay? This may be done by the owner, or the owner allows it to be done by his dog, okay? The new Control and Protection of Dogs Act takes into consideration the act of omission as well. Old animal welfare laws used to consider just the act of commission, the commission of a, like, you actually do the act of cruelty, whereas this law also caters for neglect, okay? So if you neglect your animal, you neglect to provide the five freedoms, if you're starving your animal for unreasonable cause, if you're carrying them on vehicles in an inappropriate way, if you're poisoning animals as well, that gets catered under this law. If you're neglecting to exercise your animal, osi, i ganny kouver anba sa lalwa. If you confine him to a cage for long hours of a day, or you tie him to a tree, tousala i ganny kouver anba sa lalwa osi. Apre, i annan sa bout ki i apel goarding or harassing animals. So, parey Miss Mariam said, there are instances kot dimoun pe mars lo semen, apre zot vin sikann ou lisyen. Tousala i ganny kouver anba sa lalwa, and there are penalties when this is, there are penalties when you do something against this law, okay? They can range from about 5,000 to 50,000, depending on the severity of the case as well. You're looking at imprisonment. You could be looking at being denied to have custody of any dog as well. So this is an educational law. Nou bezwen fer dimoun konpran that there are certain practices ki pa akseptab. Okay, and they are not in line with animal welfare. And certain procedures osi ki nou war eta isi Sesel, which will be prohibited unless it's done for a medical reason by a licensed veterinarian. They include cropping ears, docking of tails, ler ou koup lake, apre debarking procedures, unless you have a medical reason. Kwa sa, ou ti dernyen? Dernyen? Debarking. Debarking. Kwa? Anpes li zap for. Ki ou fer? It's a surgical procedure where you... Oh, okay. Okay. This debarking will only be allowed in very extreme cases where it's in the interest of the animal and not in the interest of the people around it. Ki bann aktivite ki annan pour fer ek lisyen ki bezwen license? With regards to license, we have license for dog kennels, okay, license for dog shelters, license for boarding facilities, importation and exportation of dogs license, and breeder's license. Mon tann ou tous en pti pe lo la taler ki ou dir bezwen annan plis ledikasyon pour fer dimoun konpran responsabilite annan en lisyen, me i osi annan bezwen, en bezwen, ki mannyer mon pou dekrir sa bezwen, en bezwen ekstrememan irzan pour fer Seselwa konpran ki mannyer ki nou trete e respe en lisyen e lezot zannimo osi an zeneral. Ki zot lopinyon lo la? Ledikasyon i tre enportan. Parey nou annan servis lo televizyon, nou, konmsi parey mwan. Mwan partou kot mon pase, mon koz en kantite ek piblik. E mon ganny kantite call, ki mon donn en kantite advice lo telefonn. Bann dimoun i ekoute. Se menm sa ki nou bezwen widen sa pour nou spread the word, education on animals, how to keep animals, what to do with animals, how to love your animals. Keksoz koumsa nou bezwen. Definitivman, nou bezwen educate the population, akoz pour le moman, mindset i totalman diferan. OK? Nou bezwen direct zot lo ki mannyer nou bezwen okip nou zannimo, byennet nou lisyen, met li o premye. Akoz once ou pran responsabilite en lisyen, ou pou responsab li pour son larestan son lavi. OK, so ou bezwen, avan ou rod en lisyen, demann ou lekor, mon pare? Akoz i annan lisyen i viv up to 15 years, si i ganny byen okipe. Or even more. Yes. I've got two 17. OK, so avan ou zis deside pour al pran en lisyen, mon kapab okip li, mon finansyerman stable pour mon okip li, de ki i malad, mon annan fasilite pour anmenn li kot veteriner, mon annan fasilite pour mon afford en veteriner vin kot mwan. OK? Nou bezwen educate zot ki mannyer zot pou kapab practice the five freedoms. I know i pour en serten dimoun, i pou something new. OK? But with education, with time, perseverance, nou pou kapab fer li. E nou annan pour fasilite ki nou pe fer pour radyo, televizyon, e pli tar dan long term, nou pou liaise avek Minister Ledikasyon, akoz nou konpran sitiasyon COVID la, nou pa pe kapab fer li la. Me nou pou liaise avek Minister Ledikasyon kot nou pou al target nou younger generation. Akoz sa younger generation ki son mindset nou pou kapab mold, ki once zot in grandi, it will be different from sa mindset ki nou deza annan, sa kiltir ki nou annan la. It will be different, nou pe hope ki in future, yeah, keksoz pou amelyore. To add on to that, i annan dimoun isi Sesel that are actually considering their dogs as members of their household, okay? Members of their family. There is also a large proportion of the population that are made to believe that the way they are treating their dogs is the way ki i sipoze ganny fer, okay? Certain tendencies have been instilled in us from a young age, ki en lisyen ti sipoze en gardyen lakaz that always received the leftovers from the table, okay? Sa ti from way back. We're talking about changing the mentality of a nation here. And we have to start with the younger generation as well, 'cause they're the ones ki pou anmenn sa sanzman pli lwen. Nou bezwen koz lo joint responsibility of everyone involved as well. Akoz animal welfare i pa zis en responsibility for the competent authority and the animal welfare societies, okay? It's a joint responsibility where the owner has to be responsible for their animals, for their dogs, and any offspring ki sa lisyen may have in the future. The competent authority comes in with regards to kot i konsern implementing the law. NGOs come in with public awareness and rehoming of dogs. Private veterinarians as well would be involved in educating dog owners on how to be a better dog owner, okay? Whereas the public has the duty to create a culture of care, like we've said a few times, and show respect for your environment, and show respect for all the living creatures in it. So it's a joint responsibility ki nou pa pe kapab fer li nou tousel. We need everyone on board to understand the importance of this. Kantite piblik, zot konsernen kantite pour zot bann zannimo. I annan bann konmsi zot pa konnen ki pou fer. Mon pa konnen posibilite si gouvernman i kapab set up en phone line, en landrwa kot piblik i kapab telefonnen, demann advice medically, or mwan mon sey ede, mon ganny kantite, kantite call, apepre en ventenn, trantenn call par zour, deryer plis. Mon sey ede kot mon kapab, selman advice kote bann latizann, bann keksoz koumsa, ki lisyen i gannyen. Mon napa tro bokou knowledge ki, deryer ou ale ou fer research vitman. So, mon i ava ed en kantite akoz so far, dan weekend, aswar, zis Pet Haven ki pe reponn telefonn. Nou vwar ki deplizanpli dimoun pe reste dan bann flat, dan bann housing estate kot zot napa drwa annan lisyen, e sa i vin en problenm kot bann zanfan konmela ki pe grandi, zot pa pe ganny sa lazwa annan responsabilite annan en lisyen pour zot okip en lisyen, e sa petet i fer, mon vwar i fer ki sa zenerasyon ki pe monte konmela, konmsi zot napa sa joy of having a dog, prezan zot tant pour, zot menm zot sa zenerasyon ki maltret sa lisyen aprezan. Petet, e osi, mon krwar ki lisyen osi kapab vin en therapy pour en dimoun, petet ki annan mental health, ki annan en lisyen ki kapab servi konman en therapy pour li. Anyway, laplipar bann housing estate i dir ki ou pa kapab annan en lisyen. Ki zot panse lo la? Toultan mon feel very strong lo sa size, ki dan lepase nou'n deza annan enn de meeting avek PMC. Parey la, ler ou regarde bann lakaz, ouswa bann flat ki en ground floor, kanmenm en flat anler, en dimoun i kapab annan, at least allow zot annan en pti lisyen. Akoz en lisyen i en bon terapi pour en zanfan, pour en vye dimoun ki reste tousel. Kanmenm bann, zot prepare pour zot okipe sa bann lisyen. Prezan sa i ava tir en kantite presyon lo bann animal societies, lo kantite stray dog, konmsi at least sa bann dimoun i kapab annan en pti konpanny. At least nou kapab annan en home pour sa bann pti zannimo si fo stuck dan en shelter. Si sa dimoun i kapab okip son zannimo byen, oke, konmsi les li annan son zannimo. Ki zot kapab fer, nou monitor. Nou kapab rod led bann societies, nou kapab rann en pti vizit sa bann dimoun, fer sir zot pe okip byen zot bann zannimo. Akoz konmsi, it's very, very important, espesyalman marmay, zot dir marmay ki annan autism, en lisyen i kapab, se en pli bon terapi pour en zanfan sa. En vye dimoun ki tousel, toultan i dan depresyon, en lisyen is the best thing to have. Konmsi sa, how we feel, we feel very strongly about it. I hope ki lalwa i kapab vwar, konmsi it's a way pour les sa bann dimoun annan zot pti zannimo. Mon agree, personnelman, ek sa ki'n dir, ek sa ki ou'n dir, mon agree. Selman pour note, napa nanryen dan nou regilasyon, dan lalwa, ki prohibit en landrwa rezidansyel pour annan lisyen. So, i pa tonm anba nou, i pa tonm dan sa lalwa. So, any prohibition ki pe ganny fer, pe ganny fer an deor nou, pa kot competent authority, kot NBA. Mon konnen ki ti annan en progranm sterilizasyon ki zot ti pe fer e avek sitiasyon COVID, ki sa in arete, eski zot annan plan pour rekonmans ankor e kan sa? Nou pe plan mass sterilization. Ok, wi, vre, COVID in tenir nou en pe. Selman nou pe plan de trwa mass sterilization, kot nou pou target large number of dogs ki pou ganny sterilize throughout this year. Selman i en ongoing process. Nou pa pou kapab fer tousala within en an. So nou pe target almost 3 years. Nou pe donn nou lekor en target of 3 years, kot nou pou kapab fer maximum posib mass sterilization. Nou pou fer li ansanm avek private and NGOs. Be la nou pe fer tou nou posib osi, sorry, ki avan nou rehome adult dogs, nou fer sir ki'n fini sterilize. Perfect. Nou pa oule rehome, konmsi nou pe fer laranzman ki en vet or whatever i kapab vin kot nou shelter. Tou nou adult dogs ki nou annan bann femel ki nou pou steriliz zot tou. Apre la, they can be rehomed, but puppies, nou advise zot ki ler zot ariv dan 6 mwan, fer zot booking pour steriliz zot. Can I just say osi, lo sa topic of sterilization, okay? En keksoz, mantalite ki nou annan isi, in a large proportion of the population is that en lisyen i sipoze kapab fer at least one set of puppies avan ki ganny sterilize. Okay? This is not the case. Okay? And ler i ariv koumsa, you have to take responsibility of sa bann puppies. This is where you see a lot of puppies being abandoned as well. Okay? Apre, i annan en lot mantalite isi Sesel, with regards to they prefer to only sterilize the females. Selman, it takes two to tango. A male i pou fer plis piti ki en female. So both males and females should ideally be sterilized if you do not intend to breed your dogs. It's healthier for them as well. They get less chances of developing cancer later on in life. And it takes away the straying ability to a certain extent. Yeah. Ki polisi zot lazans an sa ki konsern lisyen eran? Okay, with regards to lisyen eran, according to the study ki'n ganny fer an Novanm avek Desanm 2020, yes, we have a large population of straying dogs. Selman, a large majority of those are actually owned dogs. Okay? So, these are dogs ki zot met i les zot marsaye. Okay? Akoz zot krwar konmsi it's actually in the dog's right for him to be walking around. We can touch on how to control a dog in public places a little bit later. Another thing is, sa bann lisyen ki pa'n ganny sterilize, okay, that are walking around, are going to end up mating, okay? This is where you end up with a large proportion of unwanted puppies. And ler dimoun pa konnen ki pou fer avek, lanmenm la ki they're actually gonna want to abandon these puppies. Okay? En lot zafer that we realized in the, it's called a dog ecology study. Another thing, another point that was noted was that the true stray population, okay, and when we mean the true strays, we mean around the industrial estates, actually look healthier than a lot of the dogs at people's homes. Okay? So there is a long way for us to go in regards to educating the public lo ki mannyer zot sipoze pe sonny zot lisyen, and what it means to be a responsible dog owner, pour anpes zot lisyen contribute to poor animal welfare dan sa pei and to contribute to the stray population. By, like Dr. Stephanie in dir, there's no stray dog. Imen ki'n create stray dog. Akoz ler zot ganny zot zannimo, ler i ankor en puppy, i zoli. De ki an grandisan, zot pran sa bann lisyen, zot pran zot zete. Ler zot zete, prezan lisyen pa'n sterilize. That's where all the population comes. En lot zafer ki nou bezwen tous lo la, se ki the environment allows for these true stray populations to thrive. Mannyer ki nou zet nou salte. Okay, the way we take care of our environment is another factor that has allowed this population to explode. Avan terminen, okenn lezot pwen petet zot ti ava anvi pas lo la? Mon ganny demande sa kestyon, why is animal welfare important? Animals are recognized as sentient beings. Ki sa i vedir? It means that sa bann zannimo zot kapab santi, they can feel emotions, they can feel pain, they can feel suffering, they can feel mental distress as well, okay? And there is a growing appreciation for animal welfare internationally. Poor animal welfare, poor dog welfare in this country reflects poorly, and we are a touristic destination. Okay, we get a lot of complaints sorti kot tourist saying that the way we treat our animals here is frowned upon. It's said that the greatness of a nation and its moral progress can be judged by the way it treats its animals, and this is something ki nou pe esey fight for. Registration process. Ki mannyer nou pou anrezistre nou lisyen? I annan de fason. Either ou pou kolekte form kot DA's office or kot NBA's office or SAA's office, en. Sa form ou pou ranpli, pou anmenn kot nou. Or i annan online. Online ou al lo www.nba.gov.sc, www.nba.gov.sc. Ou pou klik lo registration, pou download sa form, you fill it up, ou anvoy kot nou. Once nou ganny ou form, nou pou call ou, nou pou call sa owner pour nou acknowledge receipt, e nou pou rod en appointment kot nou zofisye i pou mont kot lakaz pour verifikasyon. Nou bezwen verifye ki sa ki ou'n mete lo form, it stands true to what ou annan kot ou lisyen, e nou pou menm ler nou pou profite pour get animal welfare ou lisyen, gete ki mannyer i pe ganny trete, ki mannyer i pe ganny garde. E nou letan osi konman kot dan sa registration process kot nou zofisye pou koze, pou educate the owners about animal welfare, the five freedoms. During the registration process la, sa letan, si ou lisyen pa ankor ganny microchip, i pou ganny microchip. Yeah. Ou lisyen si in sterilize, okay, i annan en registration fee of 50 rupees per dog. Si ou lisyen pa ankor sterilize, i pou en registration fee of 500 rupees per dog. Okay. Once sa in fini, i pou, nou tourn avek lofis, la ki ou pou ganny ou en certificate of registration. Alright? Ki ou kapab kolekte, most probably, kot nou lofis. Landrwa koleksyon, nou pou konfirmen pli tar, en. During registration osi, pou annan sa tag ki nou ti koz lo la pli boner. The tag, zour ou vin sers ou registration certificate, you will be given your tag as well, kot i pou bezwen, ou lisyen pou bezwen pe wear the tag with son collar at all times. Kot ler nou pou war ou lisyen fodre i annan son tag pe anpandan pour nou konnen your dog has been registered. E sa tag pou change every 2 years. Okay. Zis parey ou pe re-register, sa tag pou change every 2 years. By nou regilasyon lalwa, ou lisyen sipoze pe ganny exercise. Yeah? They are allowed in public space, public places. Selman, it should be on a leash at all times ki ou dan en public place. Pour en service dog, a security dog, the leash should be about 1.5 meter. Pour en normal dog, en lisyen normal, about 1 meter your leash. Bezwen anba kontrol sa owner at all times, i pa sipoze pe roam freely. Madanm Wawa, avan nou terminen, anything else ou anvi azoute? Yes, mon ti anvi dir piblik koumsa, ler ou vini, ou pran en lisyen as a puppy, i zoli. Okay? It's a commitment of 10 to 15, now almost 20 years. Ou bezwen ek sa zannimo tou sa letan. E avan zot pran en zannimo ki'n avek zot pour en kantite letan, avan ki pran zot pour pran pour al zete, mazinen sa bann zannimo pou al dan en state of depression. Sa bann zannimo, zot feel, no matter what, kantmenm dimoun in mistreat zot, son met in bat zot, napa, selman zot still mank sa dimoun akoz nou deal en kantite avek adult dogs nou anmase. Ou war sa depresyon, before they open up, pour en kantite letan pour zot kapab regain sa lanmour, i regain, ou ni tous zot ou pa kapab. I pran en ta letan pour kapab retous zot ankor, make them feel confident. Selman zis mazin de fwa avan ler zot zet zot zannimo, mazin de fwa avan zot pran pti baba ek sa manman, zot pran al zete, ki sa pti baba i soufer e manman osi soufer akoz i mank son pti piti. Ebyen, mon a dir mersi Dokter Payet, Dokter Athanase e Madanm Waro pour partisip dan progranm ozordi. Mersi. Mersi. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.